Azul fell-awen, ay aytmaten, a taysetmatin, sslam fell-awen. Di tedwilin iɛeddan, hedreɣ-d amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit, amek d acu i d aɣ-d-inna deg wawal-is. Ixleq-d ddunit deg 6 yyam, setta n wussan, ass amezwaru, wis sin, wis tlata, alamma d wis setta. Sidi Ṛebbi, mkul tikkelt, ayen i d-ixleq, ittwali-t yelha. Asmi d-ilḥeq ar wass wis setta, anda i d-ixleq amdan, inna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, Illu yeẓra belli ayagi yelha nezzeh, d ayen yelhan mliḥ mliḥ, xaṭerc ixleq-d amdan ɣer ṣṣura-ines. Ixleq-d amdan ar ccbiha n Sidi Ṛebbi. Tikkelt iɛeddan daɣen hedreɣ-d d acu i d lmeɛna n ṣṣura n Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara allen tizerqaqin, neɣ d aberkan, neɣ d azeggaɣ, neɣ d awraɣ deg wudem, neɣ acekkuḥ-is d akerṭuṭfan, neɣ d azriran. Lameɛna ṣṣifa n Sidi Ṛebbi tamenzut akk-ya d tiselṭent-ines. U tiselṭent n Sidi Ṛebbi ur telli ara d tiselṭent n ssif, ur telli ara d tiselṭent n ufus n wuzzal, lameɛna d tiselṭent n lemḥibba. Ixleq-d ddunit, ixleq-itt-id s lemḥibba tameqqrant. Mkul tikkelt anda ara, mi ara d-ifak kra, ad t-iwali yelha. S lemḥibba s i d-ixdem ayagi-nni. Imi ara nṭil daɣen deg wussan-agi, deg wass amenzu alamma d ass wis setta, uqbel ad d-ixleq Adem, ad naf belli Sidi Ṛebbi am wakken ittheggi-d axxam i Adem, ittheggi-d amkan anda ara yidir Adem, anda ara iɛic Adem, ad iɛic deg lehna. Ifka-yas-d tafat, ifka-yas-d ttjer, ifka-yas-d lfakya, ifka-yas-d leḥcic, ifka-yas-d, yeɛni, am akken ad nini, yesɛa, ifka-yas-d adaynin, i lmal u kullec, ayen yellan merra yuḥwaǧ-it, ifka-yas-t-id Sidi Ṛebbi, ixleq-it-id. Asmi d-ifuk ayagi-nni, Sidi Ṛebbi ixleq-d Adem. U yers-d deg wawal n Ṛebbi belli lexliqa i d-ixleq Adem, ixleq-it-id ɣer ṣṣura-ines. U daɣen yenna-d Sidi Ṛebbi ixleq-it-id d argaz akked tmeṭṭut. Yeɛni, imdanen, mi ten-id-ixleq Sidi Ṛebbi, ur ten-id-ixliq ara kan d argaz, umbeɛd issufeɣ-d deg urgaz-nni tameṭṭut. Lameɛna, ixleq-iten-id mkul yiwen, ixleq-it-id d argaz, u tameṭṭut ixleq-itt-id d tameṭṭut. Ass-agi-nni, ad nkemmel deg tikli-nneɣ, u nessaram belli Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yefk tarwiḥt-ines, u nessaram Sidi Ṛebbi ad ibarek ayagi-nni awal-is, u ad ibarek tadwilt-agi-nni, u ad ken-ibarek kunwi, u netta daɣen-nni ssarameɣ belli Sidi Ṛebbi ad yi-d-yefk imeslayen yelhan, imeslayen s ara tiǧhidem, s ara iǧhideɣ daɣen d nekkini, imeslayen s ara yessimɣur isem-is. Ayagi-nni nessuter-it-id ɣef yisem ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi-nni ad d-hedreɣ ɣef tmeɣra n Adem. Tameɣra anda Sidi Ṛebbi i d as-d-ifka i Adem, ifka-yas tameṭṭut. Imi i d-heggaɣ ameslay-agi-nni, ttxemmimeɣ, ufiɣ, yeɛni, am wakken Sidi Ṛebbi ijewǧ-as i Adem. Xaṭerc ulac tameṭṭut nniḍen, Sidi Ṛebbi d as-d-ifkan tameṭṭut, tura nwali amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi tameṭṭut, amek i d-ixleq Ḥewwa. Yenna-d wawal n Ṛebbi belli asmi i ifuk lexliqa-ines, Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan, iɛedda ijmeɛ-as-d merra lḥiwan, lmal yellan, ayen yellan merra yeddren, ijmeɛ-it-id u yesɛedda-t-id s zdat n Adem, i wakken-nni ad asen-yefk isem. U Sidi Ṛebbi yenna-d belli ad iẓer amek Adem ara d asen-isemmi. Lameɛna uqbel ayagi-nni, d lɛali, yeɛni, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, samḥet-iyi, amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem. Sidi Ṛebbi iddem-d akal, iddem-d aɣebbar, d akal, s-yes i d-isuffeɣ Adem. Am akken ara d-nini, imsel-it-id, am akken ara d-nini, yeɛni, ifeṣṣel-it-id, ifka-yas-d ṣṣura n wemdan. Adem isuffeɣ-it-id Sidi Ṛebbi deg wakal. Akken daɣen i d-ixleq Sidi Ṛebbi lmal, isuffeɣ-it-id daɣen deg wakal. Akka daɣen Adem isuffeɣ-it-id deg wakal. Isuḍ, akken i d-iqqar wawal n Ṛebbi, isuḍ deg tenzarin-is, Adem yuɣal-d d lexliqa yeddren, yesɛan tudert. Sidi Ṛebbi ifka-yas ṛṛuḥ, ifka-yas tazmert, ifka-yas tamusni. Ɣef wayagi-nni, Sidi Ṛebbi, ihi, ifka-yas lǧehd kter n lmal. Yefka-yas-d deg ṣṣura-nni-ines, yefka-yas-d tiselṭent. Deg tselṭent-agi daɣen, akken i d-nniɣ di tazwara, belli d tiselṭent s lemḥibba, tiselṭent s leḥmala, s leḥnana, mačči d tiselṭent s wuzzal akked uɛekkaz. Sidi Ṛebbi, imi d-ixleq Adem, yefka-t-id, yerra-t-id d amdan, d lexliqa yeddren, ijmeɛ-d merra lmal yellan dinna deg lǧennet-agi, deg lqaɛa, isɛedda-ten-id s zdat n Adem. Sidi Ṛebbi daɣen yenna-d deg wawal-is belli ayagi merra deg tebḥirt, lǧennet, deg lǧennet n Ɛiden, le paradis. Din i d-iwwi, i yessers Adem, yeddem-it-id, isers-it dinna, i wakken ad ixdem tibḥirt-agi-nni, lejnan-agi-nni, i wakken daɣen-nni ad t-iɛass. Sidi Ṛebbi isɛedda-d lmal, leḍyur, isɛedda-d ayen merra yeddren yellan fi lqaɛa deg lberr, isɛedda-t-id s zdat n Adem, i wakken ad asen-yefk ismawen. U Adem ifka-yasen ismawen. Mkul isem n lmal i d as-ifka Adem, ifka-yas Sidi Ṛebbi, yeǧǧa-yas isem-nni i lmal. Meɛna asmi yeṭṭal Adem deg wayen merra i d-iɛeddan s zdat-s, ur iwala ara ayen i t-icubhen, ayen yellan am netta. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, diri i bunadem ad yili iman-is. Ur yelhi ara i bunadem, i umdan, ad yili iman-is. Yenna-d belli ad as-d-nexdem tamɛawent, ad as-nexdem lmendad. Sidi Ṛebbi ifka-yas-d iḍes i Adem, issegen-it, u yekkes-d deg tberdit-ines, ur neẓri ara ma yella d tayeffust, ma yella d tazelmaḍt neɣ d tayeffust, ur neẓri ara. Sidi Ṛebbi ur t-id-yenni ara deg wawal-is, yenna-d belli yekkes-it-id, yekkes-d tacriḥt, yekkes-d deg tberdit-is tacriḥt, u deg-s i d-ixdem, yeɣleq tacriḥt-nni, iderreɛ-itt, s tecriḥt i d-ikkes, ixdem-d tameṭṭut, iwwi-yas-tt-id i Adem. Adem, asmi tt-id-iwala, yefreḥ mliḥ. Yeǧǧuǧeg-d wul-is. U yenna-yas, tagi d iɣes n yiɣes-iw, d tacriḥt n tecriḥt-iw. Ad as-nsemmi tameṭṭut. Imeslayen iɛibraniyen i d-iddan deg wawal n Ṛebbi, Adem isma Ɛic, u tameṭṭut Ɛica. Fdayen daɣen ismawen i nettsemmi daɣen nekni, kra n lxalat yesɛan ismawen Ɛica. Ɛica yeɛni tudert, nettat i d yemma-s n yemdanen. Ifka-yas-tt Sidi Ṛebbi tameṭṭut i Adem. Ixdem-as, am akken i d-nniɣ, tameɣra i Adem. Sidi Ṛebbi i d as-d-ifkan tameṭṭut i Adem. Ayen i ara d-nwali daɣen i yexdem Sidi Ṛebbi, d lḥaǧa tetɛedda mliḥ mliḥ. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli tacriḥt i d-ikkes, ur tt-id-ikkis ara deg uqerruy, neɣ ur tt-id-ikkis ara deg tmeṣṣaṭ, deg uḍar, deg umesruq n bunadem, lameɛna ikkes-itt-id ɣef tberdit-ines. Kra n wid imusnawen, yeɛni, n wawal n Ṛebbi, sfehmen-d ayagi-nni, nnan-d fac n ssebba, d acu yeɛni, acuɣer Sidi Ṛebbi ur d-ikkis ara tameṭṭut deg tmesruqt-is, deg tmeṣṣaṭ, neɣ deg tayet, neɣ deg uqerruy, neɣ lameɛna dagini, neɣ dagini ar teḥrict, ar tberdit. Imusnawen-agi-nni nnan-d belli izmer lḥal, izmer lḥal belli lukan i d-ikkes Sidi Ṛebbi tacriḥt-nni deg uqerruy n bunadem, izmer lḥal tameṭṭut ad testeɣleb fell-as, ad d-tekk nnig-s. U ma yella ikkes-itt-id ddaw, ar tmeṣṣaṭ-is, safi argaz izmer ad isseɣli tameṭṭut. Ihi, ɣef wayagi-nni, Sidi Ṛebbi i d-ikkes i tacriḥt deg tlemmast. Imi ara nṭil, yeɛni, amkan-agi-nni, talemmast-agi, tamenzut, bunadem izmer ad isers, argaz ad isers afus-is ɣef tmeṭṭut i wakken ad d-isers leɛnaya-s fell-as. Akken neqqar s Leqbayel, ad d-isers tacḍaṭ-is fell-as. Tacḍaṭ n leɛnaya, ad tt-iḥader. Tameṭṭut tuḥwaǧ lemḥadra. Tameṭṭut tebɣa ad tessewḥader. Tameṭṭut yebɣa argaz, argaz ara yaɣen tameṭṭut, ilaq daɣen i netta, ilaq ad tt-iḥader. Tagi d tamenzut. U tis snat, ur d-ttas ara nnig-s, ur d-ttas ara ddaw-as, lameɛna ad tili d lmendad-ines. Ad tili d tinnuddan-ines, yeɛni égal, ɛedlent, am urgaz, am tmeṭṭut. Tameṭṭut ur d-tekka ara nnig-s, argaz ur d-yekka ara nnig-s. Tameṭṭut ur d-tekka ara ddaw urgaz, argaz daɣen ur d-yettekkar ara ddaw tmeṭṭut. Safi, di tlemmast, i wakken ad mmeɛdalen. U tis snat, tacḍaṭ n urgaz i wakken ad iḥader fell-as. U tis tlata, i wakken argaz ad iḥemmel tameṭṭut, zzwaǧ-ines d zzwaǧ n leḥlal, ilaq ad tt-iḥemmel u ad tt-iḥader. Dagini, d ayen, yeɛni, i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi ɣef umkan n tmeṭṭut. Limer ad nṭil belli Sidi Ṛebbi daɣen, akken i d-yenna ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-d belli argaz akked tmeṭṭut ur ilaq ara ad ten-nefreq. Xaṭerc yiwen wass, ssutren-as i ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imusnawen n wudayen, nnan-as, a Ssid, ma yella isumeḥ urgaz, yeɛni isumeḥ tcarɛit-nneɣ i wakken argaz ad ibru i tmeṭṭut. Yenna-yas, d acu i d-inna? D acu i d-tenna tcerɛit? Tacerɛit n Sidna Musa tenna-d belli argaz izmer ad ibru i tmeṭṭut. Lameɛna ilaq ad as-ifku tabrat i inebran. Lameɛna Sidna Ɛisa yenna-yas, yenna-d ayagi-nni ɣef lǧala n taɣert n wulawen-nwen. Leqseḥ n wulawen-nwen i d-inna i d-ifka ayagi-nni, imi ara s-ibru urgaz i tmeṭṭut ad as-yefk tabrat inebran. Lameɛna, yenna-d, di tazwara mačči akka. Ar beddu n ddunit mačči akka. Sidi Ṛebbi ixleq-d tameṭṭut, u ixleq-itt-id i urgaz, yefka-yas-tt i urgaz, i wakken i sin ad ddren. U yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli, nɣer dagi-nni, yenna-t amek i s-qqaren deg laṣel n ddunit, yenna-d belli tameṭṭut asmi iwala argaz, iwala tameṭṭut-nni, yenna-yas, atan iɣes n yiɣes-iw, tacriḥt n tecriḥt-iw. Yenna-d Sidi Ṛebbi belli uɣalen d yiwet tecriḥt, uɣalen d yiwen wemdan. Lmeɛna-nni-ines sin yemdanen, argaz tameṭṭut, lameɛna ad mkemmalen, ad ilin wa ad ikemmel i wagini. Ayen ixuṣṣen deg wagini, wayeḍ-nni ad t-id-yaf deg wayeḍ-nni, i wakken ad ilin d lemɛawna, ad ilin d lmendad. Ɣef wayagini, Sidi Ṛebbi ad ixleq ddunit, Ixleq-d argaz tameṭṭut, ur ten-id-ixliq ara i inebran, ur ten-id-ixliq ara i wakken tameṭṭut ad tt-irkeḍ wergaz, lameɛna ixleq-itt-id i wakken isers-as-tt-id ɣer yidis n tmeṭṭut. Ɣef wayagi-nni, ay aytmaten, a taysetmatin, ay irgazen, kenwi ijewǧen, ilaq ad teṭṭillem amek i tella tikli-nwen d tmeṭṭut-nni. Yers ufus-ik fell-as i wakken ad tḥadreḍ? Ters-d ar ɣur-k, trekḍeḍ-tt neɣ terkeḍ-ik? Neɣ ma yella ters-d ar ɣur-k, ad d-terseḍ tacḍaṭ-ik fell-as, wa ad tt-tḥemmleḍ, wa ad k-tḥemmel, i wakken-nni ad tɛicem tudert n lehna. S wayagi i d-nelḥeq ar yixef n tedwilt-agi-nneɣ, ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ ass-agi-nni. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, u ttmenniɣ belli Sidi Ṛebbi yefka-yawen-d cwiṭuḥ n tmusni, ɣas ma yella mačči aṭas, lameɛna cwiṭ n tmusni deg wawal n Ṛebbi yelha. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen ar tikkelt i d-iteddun, s laden Ṛebbi. Amin.